Itu masuk mobil. Iya, nggak apa-apa, nggak apa-apa, ambil aja. Ayo, sana. Yuk, ke atas lu aman, Bu. Tripod, Bang, tripod, tripod. Jadi.